Ana suaran sumo arawang. Ada munyi cicing masih ngaung, ngaung, ngaung. Ngaung, ngaung. Oh, taler tunas titiang ring krama sané nonton ring genah sadauh Balé Tungkul sadangin grepeng punika. Mangdané siagang galah duaning sesuunan jagi lunga ring sadauh Punya Dingin punika. Sadangin grepeng sané bedelod puniki. Mangdané siaga genah utawi margi duaning Ida Hyang Widi Widi puniki. Wantah dados mangkin siaga galah punika masih mangda nénten malih jebos paseliuran punika nénten. Tiang tunas ring pecalang mangda ngatur pamedek penonton sané wénten ring bedelod punika. Padang ngalih-ngalih. Nah, bangga ketahuan, bangga, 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 ngalih, ngalih, ngalih. Ayo mati sira, liwat pati bakal. Anglaraken aji sesirep mas dana padang mati. Om Durga Sura Om Waluna Tengsi. Wala eka saya pada sira. Ya, ya, sira pada sira. Siap sadia. Ya. Duh. Lalu, mangkela tilik akena kadiang aku sira wala. Ijang mangkin punika. Apa dané Gusti Patih Subang Bani saksana. Sekarang ada. Nggih, pos, pos. Aduh. Ih, aduh. Nggih, nggih. Ampun, ampun. Yo, yo. Aturu sira. Lihat kaya ati sira. Kuliah patih cukup ya ada sira. Ya, percaya mampu mesti pakai beli bos. Iya, iya. Waduh, sila anu. Jani suba gantin. Dipules sejangkale. Benar. Bakawan. Walu nanti. Nyai Walu Maca. Iya, ki kriyan pati Baskara Maduna dateng iki. Né Baskara Maduna teka mai kumbah. Imulun sampun wau maring kawisayata. Né Patih Madri suba dados pedas kene kawisayan nyai. Ida anglaraken geni sabuan. Metu geni saking Singwadwaran, metu geni saking Karan, metu geni saking Medan, metu geni saking Cakemu, metu geni saking Kecukup. Wah, né Nyai suba pedas antuk dadi kreasi Baskara. Nyai ngelar api, api sabuana. Mijil api sakit. Netra, uling cunguh Nyai pesu api, uling akleng Nyai pesu api, uling siwa dualan Nyai pesu api, tegep ke kuping Nyai pesu api. Nyai suami uli manten Nyai Darwa. To raos itu Nyai madan dia. Laksana. Yan metu geni saking angga sariran, maka ngaran Desti Mahadéwa. Yan metu geni saking siwa duaranmu, maka ngaran Desti campur tala. Campur dengan campah, campah dengan tala dengan. Kita angawé leteh mrekanang jagat. Bes bek sing dang yang ada. Apan makejang, oh, ini mah gedane Patih. Wah, kesaksian ning malu dateng. Walu dateng. Ya, walu dateng. Ayo mangkelah tonton pusakaku. Bipraya amancut uripku. Né jani paduwungan dané bakal mancut jiwa permanen. Sing. Ya. Tuh. Nah, nah. Wéh. Sang Hyang Tiga Kala Sakti mulingi ring pusaka. Sang Hyang Tiga Sakti mulingi ring Cai Baskara Marguna, cai bani duweg manira kalane Wiraguna. Mabukti apa cai? Terus. Héi! Walu natén ira. Sap, mirib cai kapining laksanan nyai né, ngrista bumi Kediri né, liu nyai kawasian anak, anak, anak. Men kénkén idep né jani. Oh! Itu dasar mengulung. Yé, cai dasar mengulung. Nista kita monadi. Satria mau bisa. Dong nista pesan cai ngelah darma kesatria. Dija cai darma kesatrian cai né, cai bani nuwun kawan ning Guru. Matiang lah podosan dulu. 20.500. Nista darma. Apa dosan manira? Apa dosan cai? Mawinan cai nuwun anak keluarga. Woi, walu nata cai. Né jani belah, bébék kuping cai. Mapan nyai ngelah ané madan Desti, aduh, keterangan janda. Kematian anak kan sebelah deh. Né Gusti Patih Baskara Marguna, suba muni mayah, ané cén madan dua udah dua di kuping. Aduh, ada kawan. Ada akasa, ada pertiwi. Yén Nyai ngelarang pangiwa di gumi ini, dané Gusti Patih ngelarang panengen. Né jani do Nyai buin liu nang satu. Wai jani, tadi mungkin kita bisa saja. Bila kita sing. Oh, ayo kita. Marake, marake, marake. Tulung ibunda. Tulung ibunda. Kuparan tindak sareng. Ayo kita ngebak, ayo kita ngebak. Ayo kita. Ayo kita ngeluh, ayo kita ngeluh. Sisian ulun pertama. Lalu, bisa wadanu. Iya, lagi. Nista kita buat makan biasa di bawah. Ada apa kita? Kau ini kita ngelawan Taskar Mengguno. Minggir, minggir, minggir. Mangkin, ipun tumit praja aling balikanang sitra kadumi. Anak